উম, ধর্ম দেখা গেল 31 ডিসেম্বর 2014-র আগে যারা এসেছেন তারা আবেদন করতে পারবেন। মুসলিমরা মুসলমান ভাইরা কিন্তু সিএতে পড়ছে না, তারা কিন্তু কোনোভাবেই এখানে আবেদন করতে পারবেন না, তাদেরকে ওই ভারতীয় নাগরিকত্ব আইন Kapani tahok te bufuk song bahai tongbai norok kakayo kahamno tongbai na hanai ingke angbo kahamno kakayo norok pas ni jini paithak jora naya no hanai ingke norok nanya naidi ojora wo sang amo hai bidi rokno nanya ni nango ba khnana ni nango norok pas teo no nugui mangkhana khnawai mangkhana tamohni saka bo ongkha kaisa advocate khai tongo bo bini kok norok khnai mangkhana kaham ka tewase repeat khlai khnadi উম, ধর্ম দেখা গেল 31 ডিসেম্বর 2014-র আগে যারা এসেছেন তারা আবেদন করতে পারবেন। মুসলিমরা মুসলমান ভাইরা কিন্তু সিএতে পড়ছে না, তারা কিন্তু কোনোভাবেই এখানে আবেদন করতে পারবেন না, তাদেরকে ওই ভারতীয় নাগরিকত্ব আইন যারা যে 2014 ডিসেম্বর 31 ni age phainai rok borok hingkai bharat tongnani bagui India ni nagorik wngnani bagui borok ni bagui hingke sujog subida tabuk wngui mano hinui bo sao tei awai khlai jotono no saharui tongo hingke ang kok sana musungo omo hai rokno tini srai srai wngsukya ko kok hingka haisi जों सय सयनो जुदि सेनो जार जे फाटार हास्तेनि फाइनाय रंनो रोख्लायनानि हिंका हंखाय अरो कसम कुफुर कसाक नांगिया মুসলিমরা মুসলমান ভাইরা কিন্তু সিএতে পড়ছে না, তারা কিন্তু কোনোভাবেই এখানে আবেদন করতে পারবেন না, তাদেরকে ওই ভারতীয় নাগরিকত্ব আইন Hai diba kazan tahuk te bukson. Sungto saimano. Sungto jagaw tangi femani. Tabuk bo oro. Thiasan oro. Tangi he diba. हिंके संगुनेदि तिनी जुदि सेनो भारत सरकार तो आगिनि सिमनो अर्डार रिवी रिखा डिगला रिवी रिखा जे 30 दिननि बिसिंगो जारा इलिगेल माइग्रेंट्स अंगै फाइनाय रक बरकनो रोख्लायनानि बागै हिंके निनि jaga wole bumsuk jaroti khomata tong tabuk pura borokno illegal migrants wngui tongnai rokno rwkhlainani bagui tini o je tokha samani tokha kosom samani norok kaham khai bujuinadi bo samani khe ahai jara je 2014 30 ডিসেম্বর 1 of ফাইনে রক বরক হংকাই যেমন চংদি भारत ni nagorik India ni nagorik nani bagui borok no kaisa message rekha nang jefro Bangladesh ni phai tirpra phana hapaikya hingka hingkai nini kaisa tamo tongaro bijap mane katta hayadiba amo hai tongkha hingkai amo baino borok mane ব্যবস্থা খালাই রিমানো হনে বস হামানি কখনো নরনো সাওয়াই খনারো হিংকে তিনি আং সানা মুসুংমানি কে হাইছে জুরিসেন সয় সয় ফাদার হাসনানি ফাইনার রনো রখ্লাইনানি হিংকা আংকাই जों তামো খালাইনা নাং याबो बेबाक सिनि बररक बो साइमानो आगिनि हाइ सियाक्रै ताबो आबोनि बागैनो जों तो sini jara okra sakra tongnai rok sinai nungnai rok borok norok fataro nokhor di andolon khaidi hingka hingkai जों khayo mohai simise aboni bagino जों borok ni pannango sini jara je sinai nungnai sini sar kwbangma tongo officer bo kwbangma tongo tini borok bo chai toktung amorokno sanani
जों o jora belai kheno kaham jora manmani bagui belai kheno hambai sini Bharat Sarkar no hinkhe main topic go thanglaiano phadi main kok hingkhe mo haise takok bukuk chong जों सय no 30 दिन ni bisingo fatar haste ni phainai rok no rwkhlainani hingka hingkhai जों ya phangni simi busuk jora ya phangni simi pura bwthai bisingni joto bebak ya phangni yarung bomo hai kwchak da kwkhrang da tamo kosok da amo haike se throui tini check khlaiui borok no manainai molas mo jora belai kheno kaham jora o jora ono rohornani judi chino soi tini soi judi chino rohorjak nani bagui samung khlaikha manena norok wansuk chidi pura khali ingui thanai jaga o norok wansuk di takok tei bukuk chong aboni bagui no omo belai kheno kaham kok fatar haste ni jara phainai rok illegal migrants jara je phainai rok tamo kuphur tamo kosom tamo kwchak oro kuno muslim hindu christian nangya jara fatar haste ni phainai manena bo o india ni nagorik wngui manya bo hingke borok no ain modeo borok no mar hotai khlaio aboni bagui ang uansugo tabuk je o je advocate samani bini koktei hingka hingkhai tini tabuk jarao 30 din ni bisingo hingka hingkhai motamoti rang to borok ni yago mangse fatar haste ni phainai no ni yago mangse borok khai paibinai ang uansugo hingke tabuk se mo hayungui tongkha hingkhai khai paibaikha hingkha ba nung checking khaifuru to koijana thanai masa mangnui jara je talsok yangui tongnai rok kobor suluk rok borok to kagos khai maiya omorok simi ma thangano ani hisabo jara rang poisa gana rok no rohordama no rohor manglak ani hisabo hingka hingkha khajani takok tei bukuk chong ang uansuk mani khe omo hai norok bomo hai uansuk sahordi comment o tei omo hai video rok no norok no phungnani bagui ang bwskango tebo chai tongnai norok joto no tiyar tongdi kaham khai andolon khainani pano jesa pano wngthong sini Tripura o wngkha hingkhai chwng belai kheno komjor aboni bagui saimaiya bomo hai wngno abo jara je sini minister wngui tongnai sini borok rok jara MLA wngui tongnai rok kotor sini sar chong norok no ang hambai maya pharo jara je tabuk je omo no tui norok andolon khai tongmani bagui chwngno tui nono belai kheno hambai tei omo hai kheno tongkha hingkha belai kheno kaham chwng bo norok no kaisa tini jephru o election wngkha hingkhai vote rwnani bagui joto no khatung khaja kainoi rok lai o hingkhe chwng joto jono sadharon bai se norok bo MLA minister janani aboni bagui norok sini bagui bo uansukdi chwng jara je jono sadharon tongnai rok chwng joto no Tripura sa joto no thamsa khai tongna nango hingkhe ang asuk kok salia tini ni baga chwng no chwngthong jotono no hambai kaham no tongbai di।